dangkhidangnangba atroba ching. Ihsa apüm lasih king la dangkhidangnang atroba ching lide, thapcheh la John lichoroh-i, rangkhamung deacon, abi te amülung nengla dangkhidangnangnung tsingdhire. Dangkhidangnangre. Ning alithriba, shangnü shang müchangkaba litu liba akang liba Tsingrang. Limih yang rodinü. Suroba nyümong khüdu, süba nyümong khüdu thrakiba jüba, limih yang müthehchüreba, nü amüsa nengsekhi la thralicho kyo. Yutsirü atsati yola, shümtsurü yola, apümnü phalari nü linü roba. Chünye, suroba nyümong khüdiko, asüba nyümong rore. Hütsüko hiba thapcheh la, asürü nengdang, nyitsarü khütoi, alongri changdanungba, program la neng takeh liro, adikehnü achangchinü, sanyaba chahnü dikehba, achangchi, thapcheh ayunü akoh nguchinung nengdang, nyitsarü shutsanü tusü nguchinung mahko, hütsüko nü chahnü tase suzi müthehchehchanü, hiba chaka, bekhyah, müsachi, Nazareth Jisu neng la dangkhidangnangre, uwa, nünü khüta lümro, nü lümchore itsa. Amen. Müinü liba, sanyarü, ko hiba mesha, thapcheh la, biberti khütoi ronü liro, adesü tsücha lage, ihsa yuspla la, Executive Secretary sü ronü, adesü yangdong, papa lanü, amüdherüti, yangthsarü head gaonburünü nüba, council chairman nü nüba, nührü khütoi, ihrü chünye, ihrü turü abi asa. Thapcheh khüdula, ihrü nüshiki ninungba, ihrü kukhi khyang nührü akünyang changdanungba, nührü longri changdanungba khütoi, ronü liro, nührü atümung te, ihrü kukhinü, ko ihrü jünirütinü, künyangnü khyüchochoba atsa aku chomüchire. Ihnü, uwa, tsü adikehnü, achangka dashi ikhelanü, amüsi longnü, khuzijo thsachonü, abi nengdang, khüta dikehcho aikya, ihsa amülung chünye shibülungba bede aikya highlight nü nührü te yonyere. Uwa tsü, tare tharo nyonyo. Azuro abi suro ku rachile tange abi tsü ayu müchüro becho. Hütsüko hi tsü khüta cho konü tsatsanü ihrünü Guwahati lang nüwanü NRGC yo hospital la hiwa join thsaku ko. Hütsüba khu tsü nüla abi tsü khütang atsauba mülichinü ijüminü khütang tsü chodanü nyimo bari nyimong tsü azarü uwa adila nü tsü beku, nü kyang beku, nü yu müchoba tsüla to tu mütsa. Tange nünü tsuchehnung mütsuchehnung. Abinü tsuchehnung eko. Akang nü füla tu atsal tu li nünü müdhero de abi action tunü tu müleko yoku. Akang la, ijü tsü hitanung adila doctor tsü arüh Muslimrü Eid chuti thsachonü Monday du ronung ereko Monday doctor shirüpa release thsanung nye mahkhang la cabin la wünye süla hütsüba du ijü thalinü shirüta chotaba nü Dimapur dashi tsü air lanü nowülongnung ko Dimapur lanü Tuensang dashi tsü chopper lanü nowülongnung nü ko ijü tsü chotaku ta abinü amungba lanü nowülongnung ete tsüla aku tsü ngarübai imorübai ite lalingba tsü ko abinü ya achangka tsü ijü chotanü tsüta chotanü azarü iyanglang nye etenü abi adela atranungba dikeh beku. Tange ihnü kichinü tu tu mütsa nü kyang beko adela nü tsako adela wülongnung du tsü nünü bejüba tsuzarü ko atwa shümtsurüti te du tsü künyangnü shirütanung du tsü alongdi. Eko ijü tsü künyangta chotanü Monday adesü thali visiting hour tsüla hütsüroh-i müyübaji lanü tharobaji thsachonü hütsüla wü shirüte tsüla hütsüta abi pressure tsü adesü aza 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 nü down thsanü tsüta doctor nü itsicho tsü adesü thali wünü thinü abi takubaji minute yareba thangye jide hütsüta ihsa jünirü throchehla abi ijü khehlanü hütsüta abi asa changkachoe ko hütsüla adesü Ihnü ala künyangba tsü yutsirüti te Tsingrangba tsümnü liba nyitsarüti adrong lileba tsü. Hütsüroh-i Guwahati la sü thsanye süla khode hiba uwa hi khuzi ko ko yuchide Naga Students Union ronü adesü Eastern Students ti ronü arühnü konghiri minü thiwa thiro khütang thraze thsanü. Adesü hütsü du mah ba Dimapur la khode hiwürnü Dimapur la sü ihsa Lirise Union nyitsarüti adrong nübi amülung adrong shironü hütsüta shironü dangkhidangnang chonü ngude ihrü kukhinü ala künyangchoba. Ihrü kukhinü la nührü khyang tu ajanung atronung mühle. Tanye Tsingrangba-nü nührü kukhi ko nührü thaptu apüm la nünü müwajüng. Adesü hütsü du mah ba khode uwa hi nohlong chonü abi asü me hi hiba lungde gari kangrüti yangdong la liba gari kangrü ko yangdong papa la gari kangrüti adrong langla shibülungnü yanü ngude. I ilasiking thsanü liba, ilasiking longrinü liba hi akünyang khüdu robe chue. Uwanü khüta hiroh-i atsa nguchicho. Uwa amüi hi tirako. Uwa saying hi atsa thsako ang konü MLA minister südedenü gari adrongba müyangnü abi khyang jingring jüp cho ngude. Ihrünü ala künyangre. Ihrünü nührü khodesü müpehjünung. Tsingrangba-nü nührü tu ala nührü yangchibu chichola ala müwajünü konü hütsüsü nührü te chomüchire. Ko ala tsü uwa hi tsü khüdubinü ya akang li atsa, lümlong atsa, abi lümlong tsü khütang mükhyakhu. Abi saying tsü ihrünü khütang mükhyakhu. Abinü itsurü atsa mükang ide, i jingki mii atsa mii mükhyünung, atsa ihnü mütsuyongnung, itsurüti yaje kangsohnung ko abinü mükümnü liba uwa khüdu thsanü rochoe. Hütsüeko chünyelang hiba uwa hi khuzicho lümchehde khütang lasihking thsare, khütang longrire, tanye ihsa akang hi tsü Tsingrangba khehla lichonü, Tsingrangba khehlanü la rochonung mükohchonü chünye hi abi nengdang achangka khüdu thsako. Hütsüeko khüitoi chünye hiba ihrü longri changdanungba nyübüm khüitonü ronü liro, nührü apüm Tsingrangba-nü müwajüng konü iyu hütsülanü changkare. Ihnü uwa te yu khüdu ta yonung. Uwa, tare tharo nyümong, ihnü dikehba, hütsüta nyümong mükyüta shi ihnü nü penyeko, ihnü nü tsü tutu suro mütonye süla, nü tsü ihrü yola lisohnungba nengdang, nü shümtsurüti thingsohnungba, nü tsurüti nü kyo kampo ki lisohnungba, ihnü khütang mükapko mah do uwa. Pehjüba, tsuzarü, shümtsurü, ko jünirüti, sü chasü amüwa müthsasohba, müthsasoh. Tanye nü khutsicho nenglanü amüwanung du yoba tsinung chako, lasihking amütsa lanü nü mütsinung. Hütsüeko tuturü ihnü nü khyang tronü khakümnü rode nü yu müchochirü tsü ihrünü nü khenyenung tsü münguchichehba liba sü nünü mülang pehjünü uwa. Cho, ko ade achangka tsü nü tsurüti, shümtsurüti apümnü nü khyang achangka amüi salam mütsi sore, ko nü tsurütinü nü khyang amüi salam yongbi khüdu nü khyang amüi changdanü. Ila, jingringcho ihrü turü asa thapcheh la langnüba. Ko, dikehrü, ko yanglih yangthsathsarüti, müyu müyoti, yangpi müzehla, amüdherü, amümüdherü, ato hiba longri changdanung nührü apüm khyang jingri amüla jüre. Tsatsa bere ko, ihnü short short tsinung hütsüla. Ibenrünü sü, müchio, achi mütsa ko tasa. Ihnü uwa akang licho, akang yuzi, aikyo, ta highlight sa tsinung. Uwa hitsü, uwa za bai, ko hitsü aziba thure, ko anyü akang liba tsü, singla nü, nyitsarü kangcho, ta khüdu, licho nü, hütsü aikyo. Imba, anyü akhunga denü sako uwa, uwa anyü, anyü shapta lirocho, anyü te müri mütsamta lirocho. Hütsü khüdu ya anyü chenung khüdu, anyü akhunga denü. Anyüla, uwa akang, khüta lirocho, abi tsü, abi akang yuzi akikyo ta nührü te müdhezonung. Abi akang lirode, abinü, yongkha yongba, hiri tsuba, ko ta saiba hitsü, abinü khütang, müdhenyo, lüm müsohdhenyo, hitsü khütacho, uwa te ihnü yoko, uwa, parü mükünyangnung, parü te ya, te ta yo de, ihrü tsü Bible khiba lire. Bible la nührünü ngude hita amünyi la za tuso khanglo, hütsüba asha tsü, müdheba müyokhang ihsa sha khangnung. Ihrü tsü mah, abi lümung atsa lümba tsü. Kamadio area nyitsarü mii thsanung kohle. Ta liri se yangrü tsurü tsü. Abi shenü nü müsuchoro, tsingyu-rocho. Abinü hütsüro sü. Tsingyu-rode, abi tsü atsa lüm ko alüm la tu mühle abi chongchaba, suro mürü mürangba, jingki la liroba tsünü, liri se yarü tsuro tsü hütsüba, suro la müsohnung ko, lüm ko tsingyu-chonung nü ko la tsü khüdu müdhesohre. Abi akang tsü khula khuli thsachonü, tu lüm liro, tu mü, lung müsohdhingchehro, hütsü apüm choba, nyitsarü thsachonü, hütsü khüdu chokhu tsire. Ade ihrü anarü tsutu tsü, aneng tsü, ya, yukheh tsünü tsutu rüba, tanyi alinung nyitsarü tsü mülicho. Hitade, uwa hitu tsü khi müyangrü yola, se tsarüchonü, liri se yangdong la. Yang tsatsaba shanü dikehpü, litro chah dikehpü, society thüre la, abi tu, zero zero te, litro lang tsang, yangdong sai lang tsang, litro la tsang, biba society lang tsang. Abi tsü lang thüre la, abi thabo nguchirode. Abi thabo ba tsü, abi saying khüdu tsü, ihnü thabo ko hi tsü anyi kangsohnung ko, abi lümba nguchiba tsü, ya afa apüm, asha apüm khakuchicho nguchide tsü, müyangrü tsü, khi tsü mükohde, nguchicho tsü mükohde denü. Thothonü yotaba linung. Ta abi lüm la tsü, nguchi kangnyüdenü yotachonung. Hütsüsü, litro yang, müyurü apümnü. Mülang pehjünü, abi ade, abi te, abinü mülang pehjünü ko yonung mühle. Ihrü tsurü shümtsurünü tsü, nührü, ihsa ayang te tsü mülang chingle. Ko, abi akang saying tsü hütsüro liro shenü ko, tsü khüdu chokhu tsire. Hütsü ko, ihnü ade, achangka, apu te ya, yu khüdu yonü ta, changka. Uwa, are nü he. Ihsa bete chünye, abi, hiba limih tenü khuzi khu. Imütsa dongcham hila karo tsü, ya tu tsichi, ramchi mükaro. Imürünü yocho yunü. Abi sü khe yam khüdu lipü karocho bai. Hütsü kyo kyo. Liri se yang. Yangthsarünü nüpü. Dikehrünü nüpü. Langnürüti apümnü. Chingricho. Münyüpinge. Khüto mülinge. Yangthsa thsaba la sü thsange. Dikehba la sü thsange. Yang alicho nguchi alang kharula. Tu akhya tha atsa mülinge. Nührünü khakam chonü, chesonü, nü chiro ku. Ihrü anarü tsutunü künyangre. Ihrü nguchi atsa mülinge, nührünü ihrü khyang. Yanglichonü nohlüm jücho nengdang künyangre. Ihnü choe te ashingchonung. Ta, ihsa bekhyah-nü khünü khyamrü tsü, yuchorü tongrü tsü, akarü khyang sü bipüjünung. Ihrü atsa mülinge. Hiba yangdong la nührü hung thororünü khütang müi mütsam khakam rocho ngu nührü khyang anengse jüre. Chünye unü petsinye. Ade mürürü khüto nye liba. Liba hiri. Itsuturü, inirü, itsurüti hi. Adesü uwa khutsinye. Khüta uwa khyang nührünü yanglicho rochonü hütsüroh-i. Thali, itsurüti, ihung itra hi, khakamnü müi mütsam, wünü ko hütsü, achangka thsanü, hütsü khüdu yore, ihnü uwa te yu bemi yo, yonung. Chünye, hila, ihrü tsutu, longri, nashki sho lide. Ashuko amünyi lanü. Jünirüti khütoi, nashki sho trodanungba longri, changdanungba roko, nührü apüm, imung yüpchoba ninglanü, Tsingrangba-nü müwajüng, ko nührü apüm künyangse khyüchore. Jünirütinü cho tsiko, ihsa nyitsarü akang tsü, yukheh khüdu lile, ko hütsü, apa dela, akang lidela tsale müyochi. Mütsasü khümüyochi. Hita lirore. Ta nyitsarü akang achangka tsü hiroh-i kongla jode. Yukheh lile nü. Tsü ihsa apümnü lümkehnungba. Chünye imung hi ihnü müyonye yangmükang liba apümnü, lirise yangdong la liba apümnü abi yukheh müdhele. Hütsüeko ihnü apa yukheh tsü müyonung, jünirütinü yotiba tsü thalinü müyonung, ta ihrü tsutula abinü khüta langnü cho. Hütsü ihsa apüm nyichonung shulüm hütsü du yonyere. Ihrü anarü tsutula imung hi aziba thsa liko, turüti sakhangba khangde. Ihrü azabanü abi kuyang müronye, abinü nyanya mükhush, jünirüti, shümtsurüti ko apüm shümchoe. Ko abi zürode, ihrü apümnü lümtsingsecho, künyangcho. Nyitsarü adrongnü, jünirü kulang wüde, wüpü khübila, akünyang sü yoba tsire. Khübila yapataba sü tsire. Khübila lunidang ridaba sü tsire. Imo hi suro nührünü sü müdhele. Ta ihrü tsutula tikeh yaba tsü. Abinü ronung, luphi yungphi, thsaba choba rota, parü nyamba yu müchore. Ta abi züroba tsü dangkhidangnang khüdu khyünung. Ko hütsü mah ide. Hai. Nührü müi mütsamta linü, ashibülung lede wünü, yungkha yungba la tamunü, yuje müchoba la tamunü, thsaba chobarü, lithro yangdong, jingringki linü, abi yu hütsü. Hütsü abi sako koko tsü mütsa chorüba mah. Ta ihsa apüm müdhele, abi lümlong hütsü lile. Ko achangka la lede imung hinü, yapatsanung mah ba dangkhidangnang amüwa chingchoba tsichoba lile. Hütsü ihrü tsutula tikehcho yukheh yorüba. Ko chünye hi abi sobe ko. Ihrü tsutu nengdang ala hütsüta ama khüdu rorü mah ko lümlile. Hütsüeko imung hai. Yu adrong abi nengdang choba lile bela. Nühnü, tsutu jünirüti, shümtsurüti. Khüta yo lirünü, hütsüba amüi. Nü yu hütsü ihrünü lede lümkeh linungnung. Limih la ihsa lede linung rocho mahrü tsü. Talong riba, ihsa turü, khüta so wülongcho, hütsülang wülongnü he. Ko nü tsicho khunü, hiba yangdong, lithro, ako adesü, tsutula, tsarü chongcha ta hiro jünü, nühnü khüta amüwanung lede chingcho dangkhidangnang chonü. Nü amülanü hütsüba lede amüwanung du, ihrü shümtsurü yangdong nengdang, lüpcho nengdang, hütsüba yoba jünü he ko, achangka, amüi salüm, hütsülanü, salüm changkare. Are. Mahkhang welcome address müchoyang ihsa te aza mütsau. Hütsüeko, mah te, yukhu yonü. Nührü la shibungrü ya, ching khüdu. Mah tsü, yere pü, no, rore pü, taku, ko yere hi tsü, yang amu she. Ih yangla de ashibülung kula panji kal tsü arüh kal che. Hitade tsü ifa tsü binü uko. Hitade ih kula mongnü. Yere ba khüdu kang. November 7 thüngi. La nyi sa di sa ko. Azu ba karo cho adi hi. Ko. Ile che ni le thare. Thare la ifa isa anu tung pe. Ta. Abi la ko di ile che ni le thare yo la. Ifa ka yu cho yi che cho. Abi na. Che ni ko ko. Ile che ni le ta ko ni za mai cho. Ta ko ni za ni sha cho. Mai cho. Aze ko nung. Ile na ima di za ima cho ma ile tsunya ba ya ba de ma de. Amung khong ro, chanji khong la ju she. Ze ile ku ji da mai da ro sho ju ya chi ja na da ku ji. Ma de ju ko jong. Ini le zu ro, ifa le zu ro, shan ju da shi. Aben ko ro hila zi le, aben pam le. Aze ko nung. Yang sa ko. Ali mi shi la ji zang. Asa ma za cho da ro de. Iche le kaya chani ro du pan cho za. Na ji ni ma to ba. Ile chani di na. Tsame cho me cho, nana ile jang, na de khata kuzi na malang tu jang, ko, uwa di ima di jang, na khaji zi na, azalang, takili tingko na, ma chong kuzi zi na ko na ima, achanga ile jini abin ni ana, na de amai salam, ima, adi na. Achanga thapchila, pamdi, ko hila, aza azi khatoi, nührü, kunirü, achanga thapchi mayang yonung rocho, ihrü tsunyarünü sü, nührü apüm te künyang choba, hütsü chomüchire. Hita hila lirode, abinü, tsuzarü rodo, khichinü, nyemüba, tsunyarü hita mülamba, khichinü müinü roba, ka akang lile. Ihrü te, ikanü, ala ihnü, ika te künyangba. Tsingrangba müdheba, kang le mümüdhe kala le shingra zile na ko yu hitsü, ihrü te le de yochwe. Hi ihnü khütang künyang lümre. Ko tsüro du tsü, ikanü, janarüti te min, ihrü bete nü. Nührü khüdunü khüdu kala. Hi ihrünü khütang künyangre. Ko ika te künyang choba lile. Hiro du ika atsa lile. Yochoro du tsü. Bekhyah, ihnü ashing mükyanung e. Ta ika atsa, hiro du ihrü te. Phalari nü khakam rochoba ya ka lile na ko nü ihnü akhe kyalan nührü apüm te yuzi thsare. Ihnü ika te ikha khüdu yon. Mükünyang ta sanü. Apüm nila nü, nü te mülang chingre. Ko, nünü pecho nü tsinye. Khürü dusü chomi nü linü. Nünü mülang müpecho cheba khürü linye. Nünü hilanü, nünü mülang pecho nü ka. Achanga amüi salam, nü te chomüchire, aka are. Sanyarü, shibülung liba yutsirü atsati, phalirü ninglanü. Atata yu khüdu, asürü te ko akang lirü te yuzi thsanung shulüm nührü bete shemüsunü yare. Hila ihnü, bekhyah akhi kya. Kyonü changdang yaba tsü, Chanangrü khüturo ihsa, yu khürü la, akyo tadu, lidung, tanyisü. Ihnü hila atsa khüdu thali nü bimüchi nü chonyaba khüdu tsü. Chenge, ikuhi. Ala abinü, tsurarüti, phalirüti, shümtsurüti, kukhümla rokonü. Lede abi yo nohlüm tsü dangkhidangnang la thrazi atsa cheba, kunirü khüdu. Ala tsü, münü chicheba khüdu. Abinü, anyangnya, müto suroba, Ta khang la tsurarüti, shümtsurüti müsuroh-i de abi tiba akhu rokonü. I chanyang hi ku anyüu asang punü rore. Ko abinü rokonü. Shutsa amnala lümlong thrazi atsa chonü. Dangkhidangnang atsa khechonü roba. Kunirü khüdu, thsali roko. Chanye, ihrü kukhi Abüdongba. Asam ne rangcho ninglanü. Nyitsarü khütoi. Kih kulang ko kihching lang khütoi shibülung chonü. Künyangsenü. Khütuta nührü khyang anengse jüre, jingring jüre. Ihrünü tusü atsa münguchi, tanye nührü nguchi atsa ngu. Ihrü khütang künyangre. Nyükhe tu mah-pü, kuthsi minü zi hütsüta. Ihrü tocho, ihrü nü shiki ni te cho nengdang. Te künyangre. Ihnü, au te yu khüdu cho. Nü-o, nü tsurü, nünü, nü müsucho, nünü tsing yucho, ichonü tsing yucho, Atsa tukang khangko. Nü talong ban nü. Aya. Ihnü la nü tsa paro pa. Ita shirü tanung khütang longphi tse künyang tse. Nü atsala ihnü ikhenü thaba tünungba ihnü khütang lümthingko. Tanye nü asacho ro ishirü cho tsü ih khütang longlire. Ate, ita tsurü, atung nü atsa kangko, nü tsingyucho, ita tsingyucho. Tanye tsü, achangrü khüdu, ita nü mülung nümche palile. Tanye, nünü hütsü nengdang sü nünü talüm khünü. Amurü lile no nünü phamüling ta thsanü. No. Are nü. Are nü. Ita müyü pütati. Yupeni omen nü. Ita müyü pütati. Nü sü choku nü. Wa nü tu choke jana. Are nü, nü. Asürüti aza yu, yoba nohlüm la. Nge thare nge ta shinü, nohlüm atsa kyonü. Yu atsa ki atsa yo ke jide khütang künyangre. Longrise, nü shikisho, mükünyang valide. Ki atsa yu atsa hütsüri yushide. Lümwo la lümdingde longrinung mülipo, tami lümchere. Tunüo, yukhi atsa du yuchiko, longri liba, nü shikisho longriba sü, hiri yukhunü ata chingunung alongdi amüla yobare. Ta chinge asünü kai shiriro. Hiba asünü shiriba hi tsü, tusü tusü mütonge mütraba limih yang tsire bi ihsanü ngichere. Ko tunüsü mütsa nyangcheba. Müfüche tsiba. Akang hirocho mütsinung, mütsicheba. Limih yang tsireba, ihsanü ngichere, asü khüdu shiriba hi. Hütsüeko, amüdherünü thrachola ihsanü khode thenü, asüba hi tsü, alongri khüdu sü mah. Ta asüba hi tsü, yutsirüti nengdang la, atutra ko alongri, nü shiki limih lanü, ngechi liba nyümong eba yo lile. Abi shizi khüdu mütonge, abi ashibülung kula abi pümji abinü mükuche lile, hütsüla abi tsü müngure dela. Ta lede ashibülung roba turü khüdu thsachoe. Abi khüdu bi anü tsü, anü tsürü mütsanü. Nü thrichi anyüh government jüba amüla khüdu thribara cho. Ihnü uwanü amüla le hiri thriba ashibülung taro. Hita ihnü abi te khüdu bi yocho. Dade abinü te yoba tsü. Aya, nührü yu atsa, nührü ki atsa. Nyümong khüdu le ngi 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 münginung. Kama hi kya bi jano, hütsünü rore konü. Abinü ite yu atsa khüdu la ringchoe. Khüta müsi mükyang lümche. Tanye, Tsingrangba yuchode tungi chocho, hütsü biba Tsingrangba yangtsire. Akang tsü inü de Tsingrangba yuchocho, tu abinü ngichocho, hütsü tsü abi ninglang yangliba nung loba tsü tsünü müta ke tsire ba lile. Hütsüeko, akang lirüti khütoi chingi ihsa la liro. Atüza tsü khürü mütsangche kyaba, hiri atüza biba, Abüdongba Jisu Khrista limih yang ihsanü nung müroide. Abüdongba Tsingrangba yocho nyi, ko limih la li nü nungkuba Tsingrangba dikehnung tsü lithro lile, ko ashibülung ku lile. Hi müdhe, khütoi yang mükangnü suroba liro, palu licha, lithro ko Tsingrangba rü amübü khüde liro, hütsüri tsap, hütsüri müdhe, hütsüla dangkhidangnang lika, Abüdongba Tsingrangba-nü, ihsa nyümong khüdu apüm tside, yangdong le chungdo la thsanung kohle, angangba lungkyüm thsanung kohle ta. Ihsa apüm nyümong khüdu, Abüdongba Jisu Khrista-nü jünung liba akangcheh ngurüti, ku khüdu la shibülungnung, yangli khüdu la shibülungnung, hütsü müchangkaba Tsingrangba rü yangli la ihsa shitanung. Hütsüeko, chünye turü kutsire, ihsanü abi, ihsa yang thali mürong ta, ihsa abi yang wünung ko Abüdongba Tsingrangba te ihsa shirtanung alongdi amüla yobonü, hiba yukhunü chehchore.